Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe. We will read from book Saints of Bengal. で、ベンガリの聖者。Chapter 9. 第9章です。Page 96. 本をお持ちの方は96ページ。The title is タイトルは Shri Radharaman Charan Das Dev. シュリ・ラーダ・ラマナ・チャラナ・ダーサ・デーバのお話です。Navadvip Puri. ナバトビーパプーリでのお話。Shri Radharaman Charan Das Dev was popularly known as Barha Baba. シュリ・ラーダ・ラマナ・チャラナ・ダーサ・デーバは一般的にバルハ・バーバとして知られています。Barha Baba means Baba the Great. バルハ・バーバとは偉大なババという。Bara. Bara Baba. Aha. Thank you, Gurudev. Radhe. Bada means big. Chota means small. Okay. Bada Baba. Bara Baba. バラというのは大きい、チョータがちっちゃい。偉大なバラ。He was called this way because he was truly great. で、彼がこう言われていたのは本当に偉大だったからです。Great in heart. 偉大な心。Great in love. 偉大な愛。Great in power to do 物事を成し遂げる偉大なもの。which our men of reason and science would not believe even if they see. 見ない限り科学者でさえも信じられないような凄さ。He was like a stream of love. 彼は愛の潮流です。Running its course and sweeping along with it every soul that came in its way towards the boundless and bottomless ocean of love and peace and transcendental bliss. My God. だばと。すごい。そう。で、彼の愛の潮流に乗る。で、そこに乗っかっているだけで全ての魂が、その際限のない終わりを知らない愛の海の中に連れて行かれる。平穏の海、そして超越的な至福の意味に導かれる。Door to door and person to person. このバーラババは、シュリチャイタニャマハプラブの愛のメッセージを次から次の場所へと、ドアからドアへ、人から人へと伝えていきます。Singing and dancing, laughing and weeping in rapturous ecstasies like Mahaprabhu himself. 歌って、踊って、笑って、泣いて、まるでマハプラブのようなエクスタシーで。Baba was true powerful source of love. で、ババは本当に、真実の魂の源です。愛の源です。He lovingly embraced anyone he met. 彼は出会った人すべての人に愛情を込めて抱きしめます。And by his mere touch, transmitted a wave of love into his heart. 彼がちょっと触れるだけで、その人のハートの中の愛が呼び起こされます。Baba was like an angel. ババはまるで天使のようです。That came down to earth to alleviate our suffering and deliver us from bondage
by telling us how all our suffering could be easily removed. で、彼が天使のようなのは地上にやってきて、この私たちを束縛から、救ってくれる人のようだからです。で、どのようにこのすべての苦しみを簡単に、克服することができるかを教えてくれました。Baba's message was that we could attain the highest goal of life. ババのメッセージはこうです。私たちが人生の最高段階の目的に達するにはどうしたらいいのか。The attainment of the lotus feet of the Lord only simply by chanting Lord's name. 至上主の蓮華の御足に達するには、ただ、主の聖なる皆を唱えればいいだけだと。Since we, the Jivas of Kali, would not easily believe, he took it upon himself to show us by his example the inconceivable power of the divine name by curing diseases, melting stones, making the trees dance, and the animals behave like devout Vaishnavas, and even by bringing the dead back to life by chanting Lord's name. 私たちは仮時代のジーバです。そして簡単に信じることができないのが私たちです。ですから、彼は自らをまるで不可能なことを可能にする力を見せてくれたのです。それは神聖な聖なる皆を唱えることによって、そして病気がそのようにして治ってゆきます。石が溶けます。そして木々が踊り、動物たちがまるでバイシュナバたちのように振る舞います。そして死んだ人でさえも聖なる皆を唱えて生き返らせると。Yes. はい。He brought even the dead back to life by chanting Harinam on a number of occasions. で、このババは死んだ魂をもハリナームを唱えることによって生き返らせるというケースを何度も示しました。The most glaring, shining example was that of a dead body of a lady whom he brought back to life on the cremation ground itself in front of a crowd of thousands of people in Calcutta. で、その中でも最も輝かしい例の一つにこのようなものがあります。ある女性の死体を土の中に埋めていた。だけれども、何千人もの群衆の目の前でカルカッタで、蘇らせたという例です。The dead body of a young lady was brought by some undertakers to the cremation ground on the bank of Ganga. で、その若い女性の死体は、ある、死体を埋めるような人たちによってガンジス川に運び込まれました。Then, at that time, Sri Radharaman Charan Das Baba Mahashai was bathing in the river along with Jogen Babu and a number of other disciples. で、その運び込まれてきたときに、今日の主人公であるシュリー・ラーダ・ラマナ・チャラナ・ダーサ・ババジ・マハーシャヤは、その、川のところで沐浴をしていました。その時には、上限バーブと、その他の、数人の弟子も一緒にいました。As Baba saw the undertakers bringing the body of a lady,
で、ババ He は、was for some time lost within himself. そしてババは自分自身、ババは、で、その若い女性の死体が運び込まれてくるのを見た。で、それによって自分の意識を何度か失いました。He thought to himself, the lady is leaving her body without hearing the name of the Lord. で、彼はこう思いました。その女性は、主の聖なるみんなを聞くことなしにこの世界を去ってしまった。Poor thing, she will have to suffer the unending cycle of birth and death. なんということだ。このままでは、生と死の輪廻転生のサイクルから彼女は抜け出ることができません。Then Baba said to Radha Vinod and Pani, で、そこでババは、ラーダ・ビノーダとファーニーにこのように言いました。Go and see what the undertakers are doing with the body. Ask them not to burn it until I come. そしてこういうババにはこのように言ったんです。そこに行って、その死体を埋める人たちが何をやっているか、体に何をやっているかを見なさい。そして私が来るまではその体を燃やしてはいけないと言いなさいと。Radha Vinod and Pani went and saw that the undertakers had placed the dead body on the heap of wood and were about to set fire to it. そして、ラーダ・ビノーダとファーニーはそこに行ってみたのです。その死体を埋める人が、まさにその死体を木の上に置いて、で、まさに火をつけようとしているところでした。So they said to them, Our Guru Maharaj requested you that if you may please wait till he comes. そこで、ラーダ・ビノーダはこのように言ったのです。私たちのグルーマハラージャがこのようにお願いをしています。どうか、彼が来るまで待ってほしいと。But the undertakers did not pay attention. でも、その話を聞き入れませんでした。Then Baba sent Jogan Babu. それからババは上限バブを送ります。And Jogan Babu start begging. で、上限バブは恋願い始めました。Please, for God's sake, wait a while. Our Gurudev will come soon. 神の恩恵をどうか待ってください。私のグルーデブがすぐに来ますから。The undertakers looked in amazement at Jogan Babu. で、上限バブの様子を見て、その下を埋める人は驚きました。And at each other. お互いに顔見合わせ。And did not know what to do. で、どうしたらいいかわからないと言いました。In the meantime, Baba came. で、その最中にババが来ました。And Baba said, Brothers, please bring the corpse, the body, down from the heap of wood. で、ババはこのように言いました。兄弟よ、どうかこの燃やす木の上から死体を避けてください。As Baba said this, ババがこのように言って、his heart was full of compassion. その人のハートは完全に憐れみに満ちました。Baba's eyes beamed with affection. ババの目は慈愛に溢れていたのです。And his voice rang with a note that was divine and blessing. 彼の言葉は本当に神聖で祝福に満ちていました。They brought the body down. そこで彼らはその死体を避けました。Baba asked Ramdas ババがラーマダーサに尋ねました。to sit behind the head of the body. で、頭の前に座ってくださいと。And asked
Radha Vinod and Pani Das to sit on either sides. で、そしてラーダビノーダとファーニダーサに、両側に座るようにと指示を出しました。Baba himself sat near its feet. そしてババご自身は足元に座られました。And he was holding the great toes of both feet in his hands. そして両足のつま先をババは持たれました。Then Baba began to chant. それからババは唱え始めます。Bhaja Nitai Gaur Radhe Shyam Japa Hare Krishna Hare Ram and asked all others to join him in the chanting. このように唱えた後に、すべての人にそのチャンティングに加わるようにと言ったのです。A crowd of people gathered on the scene. 群衆がその場面を見に集まりました。Everyone was chanting and looking eagerly and expectantly now at one moment at Baba Mahashai and the other moment at the dead body. そして集まった人たちがみんなでチャンティングをし始めます。集まった人たちは一瞬ババの方を見て、また一瞬死体の方を見てということを繰り返していました。This continued for half an hour. それが30分ほど続きました。Then suddenly, で、突然、Baba exclaimed, Jai Nitai! ババがジャイニタイと言いました。And pulled the toes of the lady with a snatch, like, で、そこで、女性の足をババがちょっと引き抜きました。and the lady opened her eyes. すると、その女性が目を開けたのです。The undertakers jumped with joy. 死体を運ぶ人たちは、喜んでジャンプします。Everyone shouted, Haribol! すべての人がハリボーと叫びました。While the lady looked all around with bewilderment. で、その女性は驚いて周りを見渡しました。Baba said to her, ババが彼女に言いました。Do you recognize your relatives? あなたの親戚方が認識できますか？ She said yes, 彼女ははいと言いまし by た。 the gesture of her eyes. 目で。Then Baba asked undertakers to bring some milk. そしてババはその死体を運んできた人にミルクを持ってくるように指示を出しました。And the lady was made to drink milk. そして女性にそのミルクを飲ませました。She drank このように飲んで、 little by ちょ little. っとずつ飲んで。And as she drank, the cries of Haribol again filled the sky. そして彼女がそのミルクを飲んで、ハリボーと繰り返し空に叫びました。The news spread like a wildfire that Sadhu had brought a dead body back to life at Nimtala Ghat. その知らせはまるでひどい火事のように広がって行きました。ある茶道が死体を生き返らせた。それは、ニンタラガタで起こったと。Crowd after crowd of people began to pour in from different directions. 群衆という群衆があちらこちらから詰めかけます。This continued for about an hour and a half. で、それは1時間半ほど続きました。Then Baba ceased to hold. He left to hold the lady's toes. で、それからババは女性のつま先から手を離して、And the lady ceased to breathe and closed her eyes. そしてその女性はゆっくりと息を止め目を閉じたのでした。Lady's relatives 彼女の親 fell 戚たちは at Baba's feet and prayed that she might be made to live and sent back home. そして彼女の、親戚たちはババの御足に祈りました。もしかして彼女がまた生き返って
家に帰れるのではないかと。But Baba said, how can I do what Chaitanya Mahaprabhu himself did not think it's proper to do with the son of Srinivas? で、of Srinivas. ババマハーシャイはこのように言いました。どのように、私がしたか。それは、チャイタンニャ・マハープラブご自身も思わなかったことである。それは、シュリバーサの息子に対してやったこと。Could Mahaprabhu not make the son of Srinivas live longer after he had brought him back to life for a short while? シュリチャイタンニャ・マハープラブは、このシュリバーサの息子を、生き返らせた後に、ほんの一瞬生き返らせて、それから何をしたか分かっていますか？ He did not. 彼はその後もう一度生き返らせることはしなかったです。Because Mahaprabhu did not think it proper to undo what fate had done or God had desired. なぜならば、マハープラブはこう思わなかった。運命がするべきことが取り消されるとか、神が望んでいる意志が叶わないということは不適切だと思ったからです。だから生き返らせない。Now, God's desire was to demonstrate, to show to the people who would not believe without seeing that the power of the name. で、ここで神の望みは何だったか、人々に見せることなのだ。何を見せたかったのか、その聖なる皆の力を見せるということなしに人々が信じられないから、それを見せたかったのだ。That the power of the name has no boundaries, is infinite, and that it can even bring the dead back to life. そして主はこれをお見せになりたかったのだ。聖なる皆の力は無限である。で、そしてそれは死体すらも生き返らせることができるほどだと。So Lord has done it. で、それを至上主はもう成し遂げた。And one must know that the name of God is even more powerful than God. そして、これを人々は知るべきである。神の聖なる皆は神以上に強力であるということ。The name of God can do easily what God himself cannot. わお。聖なる皆というのは神ができないことすらもなしてしまう。If one believes in the power of the name, nothing else remains to be known. だから、この聖なる皆を信じたのならば、それ以上に何かなすべきことは何も残っていない。Without the mercy of the name, one can neither achieve prema nor enter the realm of the divine lila. でこの聖なる皆の慈悲なしには、プレーマにたどり着くことはできないし、その神聖なリーラに入ることはできない。With these words, Baba consoled everyone and then went back to bathe again in Ganga. ババはこの言葉を説明して、再びガンジス川の沐浴に戻ったのでした。Shirad. Yeah, just this morning, sharing also, actually every time. So Gurudev recently strongly said the power of chanting holy name. So Gurudev this morning also strongly say, without chanting the name, we cannot get prema, we cannot enter lila. It's totally same. He's really try to
give us Mahaprabhu's Gaura's message. And all acharyas' message is the same. And if we listen this kind of stories, and it's very real and amazing story, we can get encouragement. Our acharyas, it's very amazing. This is very same message from Gurudev, our paramparas. Here. Okay, we will read a little bit more. Yeah, 5 minutes more. あと5分。Sri Radharaman Charan Das was born in 1853 in village Mahishkola in the district of Jessore in Bengal. このシュリー・ラーダ・ラマナ・チャンドラダーサは1853年にマヒシュコーラという村に生まれました。それはベンガルのジェショーレ地方です。His father was Sri Mohan Chandra Ghosh. 父親の名前はシュリー・モーハン・チャンドラ・ゴーシャ。And mother Srimati Kanaka Sundari Devi. 母はシュリマティ・カナカスンダリ・デビです。His birth name was Rai Charan. 彼の生まれた時の名前はライチャラナ。ライチャラナ。What a name! ライチャラナでした。Yeah. As Rai Charan grew up, his qualities of intelligence and love began to manifest themselves. このライチャラナは、その知性と愛の性質が自ら現れながら成長していきます。He was so full of the milk of human kindness that he would not mind running into a risk to remove the distress of others. 彼は人間の持ち得る牛乳で満ちた人物でした。すごく親切だった。ですので、彼は他の人の頭の中が悲しみに落ち込んでいるときに、それを取り去りたいという気持ちに駆られて仕方がなかったのです。On one occasion, あるときに、when he was returning from the school, 学校から帰ると、he gave away his umbrella to a boy. ある男の子に傘をあげていました。Because the boy didn't have one. なぜならその子が傘を持っていなかったので。And Rai Charan chose to suffer the scorching rays of the summer sun. そしてその男の子が灼熱の太陽を浴びてしまうのからではないかと彼が心配になったからです。On other occasion, こういうお話もあります。He found on his way home a poor man. で、学校から帰る途中、貧しい男の人を見ました。The poor man was shivering with cold in the winter. 冬の中で寒さで震えています。So Rai Charan wrapped the poor man with his shawl, with his chadar, and came shivering back home. で、このライチャランは、その寒そうにしている男の人に自分のチャダをかけてあげて、自分は震えながら家に帰ったのでした。Once, ある日、Rai Charan saw an old man lying on the wayside, on the road. ライチャラナは、ある年老いた男性が道端に横になっているのを見ました。The man was very weak from fever. 高熱で弱っていました。That struck him on his way home from the market. で、そして、マーケットから。And the old man's bundle of foodstuffs was lying at a distance by his side. そして、そのスーパーマーケットから持ってきたものを、彼の脇に置いたのでした。The old man
could not find the strength to carry his luggage. で、年老いた人は、あまりにも弱っていたので、スーパーマーケットから持ってきたものを自分で運ぶことができていませんでした。So Rai Charan was clear. He did not waste time and put the bundle on his own head and helped the old man to go back home. で、ライチャラナはそこで考えることもしないで、その年老いた人の荷物を頭の上に乗せて、彼の手を引いて家へと送り届けたのでした。The poor man did not tell Rai Charan that he belonged to Shudra caste. で、その貧しい人は自分がシュードラの階級であるということをライチャランに言えませんでした。That he was a washerman. ウォッシャー、洗濯屋さんでした。And that the respectable gentleman's son, like Rai Charan, should not humiliate himself so much to carry the burden of a man he was not supposed to touch, even touch. で、ラーダーチャランのような高い階級の尊敬に値するような人に荷物を持たせるなんていうことも当然できませんでしたし、ましてや自分の体に触れさせるなんていうこともできないほどでした。So Rai Charan felt this で、ライチャランはその男性の気持 in ちを this 汲み、man, and then he said to this man, 彼に言ったのです。no matter, 心配ありま- no question of caste, 心配ありません。カースト、階級のことなど気にしないでください。you are ill, あなたは病気なんです。you need my help, 私の助けが必要ですから。I must help you return safely to your home. 私はあなたを無事に家に送り届けなければいけません。 Shri Radhe. シリラーで。Thank you for, yeah, my God, it's late in Japan. で、日本ではもう10時になりました。It's 10 o'clock. So yeah. See you next time. また次回お会いしましょう。Shri Radhe. ラーデラーデ。ありがとうございました。 Have a nice day. 良い一 Have a good 日 night. を。良いお休みを。おやすみなさい All the best. Radhe Radhe. Radhe Radhe. Go.